Saraswati ini kenapa? Iya. Saras Wati. Saras artinya mengalir, wati artinya wanita. Wanita itu seperti air yang mengalir, cantik, bisa berada dalam setiap ruang dan waktu. Makanya nak luh nika nak orangnya Saraswati, makanya sing ada nak orang nak Saraswati itu disimbolkan, padahal Sang Hyang Aji Saraswati, adi bisa nak luh. Karena nak luh nika ceria, mengalir. Makanya di Beji misi patung Dewi Gangga, sing ada Pak Gangga. Yén Pak Gangga ngenca patung Dewi Gangga ngapa yéh? Ya, simbol tuh wanita. Makanya dalam bahasa Jawa kuno, wanita artinya luah, luah artinya luh, luh artinya yéh. Makanya nak luh nika yéh, asal bepuas nak luh pasti mayéh. Asal sing mayéh sing puas nén. Jeg bujuk, ah bener tuh, jeg semangat bapak ijo. Gitu, asal bepuas kopi, Pak.